Америкӑра кӑларнӑ Кадиллакпа Додж, Совет Союзӗнчи ертӳҫӗсене турттарнӑ Чайкӑсемпе Победа, чи малтанхи Копейка мотоциклсем тата ытти те. Ҫак хӑйне евӗрлӗ ретро-автомобильсемпе Шупашкарта пурӑнакансем Амазони этнопаркра паллашма пултарчӗҫ. Унта Ылтӑн кӗркунне ятпа ретро-автомобильсен вунпӗрмӗш фестивалӗ иртрӗ. Кивӗ машинсене Тутарстан, Пушкӑрт, Чӗмпӗр, Чулхула, Самар тата Мари тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ. Йӑлтӑртатса тӑракан юсаса ҫӗнетнӗ вуншар машин ҫумӗнче 41-мӗш ҫулта Америкӑра ӑсталанӑ «Додж» курӑнса ларать. Вӗсене ун чухне ятарласа Совет Союзӗ валли кӑларнӑ. Икӗ тоннӑллӑ техникӑна Шупашкарта пурӑнакан Евгений Егоров пайӑн-пайӑн юсаса ҫичӗ ҫул пухнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче унӑн ашшӗ ҫакӑн пек машинпа ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та вӑл кунта унӑн сӑнӳкерчӗкне вырнаҫтарнӑ. Фестивальте фронтра пулнӑ ытти техника та пулчӗ. Ҫак вӑрҫӑ ҫулӗсемпе ҫӳренӗ штаб автобусне 39-мӗш ҫулта кӑларнӑ. Ӑна Тутарстанра юсаса ҫӗнетнӗ. Ку вӑл Раҫҫейре упранса юлнӑ ҫакӑн евӗр пӗртен-пӗр экземпляр шутланать. Пушкӑрт Республикинчен ҫитнӗ Андрей Носков вара фестивале 1932 тата 33-мӗш ҫулсенче кӑларнӑ ГАЗ-А автомобильсем илсе килнӗ. Унӑн хӑш-пӗр пайӗсене Форд заводӗнче кӑларнӑ пулнӑ. 40 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен тимӗр утсем паян та юсавлӑ. Ҫул ҫинче йӗрке хуралҫисем чарса документ ыйтас вырӑнне сӑнӳкерчӗк тунине калать хуҫа. Чӑваш Енри коллекционерсем те уява чылай машин илсе килнӗ. Кулленхи пурнӑҫра вӗсене ял-хула урамӗсенче кураймӑн. Эпӗ паян ҫак фестивале килсе ҫитрӗм. Машинӑпа ГАЗ-12 зим теҫҫӗ Ку машина ГАЗ вуниккӗнте пинте тӑхӑрҫӗр аллӑмӗш ҫулхи. Эп ку машинӑна илтӗм хӑй вӑхӑтӗнче, ҫитсакӑр ҫул каялла Ижевск хулинчен. Вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫем пек майлаштарса туса ҫитертӗм. Унпа хӑй вӑхӑтӗнче ҫӳренӗ министрсен ҫумӗсем. Вӑл машина ҫинче ултӑ вырӑн, хыҫалта тӑваттӑ, малта иккӗ. Юрий Николаевич ретроавтомобильсемпе ҫулсерен тӗрлӗ регионта иртекен фестивальсемпе куравсене хутшӑнать. Ҫакӑн пек коллекци пухакансен йышӗ халӗ нумайланса пынине палӑртать. Ачасем нумайлансах пыраҫҫӗ, ҫамрӑксем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Пирӗн ӗнтӗ клуб ГАЗ-21 ретро. Унта юлашки вӑхӑтра пӗр тӑватӑ-пилӗк ача ҫӗнӗ ачасем килчӗҫ. Техникӑпа ачапчаран интересленсе пыратпӑр. Пирӗн килте те кивӗ йышши газ утмӑлтӑхӑр машина пур. Вӑл ӗнтӗ малтан кивӗччӗ, эпир ӑна ҫӗнетсе, сӑрласа вот ҫӗнетсе пыратпӑр. Паянхи кун та вӑл ҫӳрет. Чӑнах та питӗ интереслӗ машина. Малтанхи вӑхӑтсенче питӗ сӑнамастчӗҫ. Вӑхӑт иртсе пынӑҫемӗн ҫынсем те интересленеҫҫӗ кивӗрех машинасемпе иртсе кайсан вӗсем ҫаврӑнса пӑхаҫҫӗ ҫав машина ҫине. Ӗлӗкхи машинсене пухса ҫӗнетесси хӑйне евӗрлӗ чир пулнине калаҫҫӗ фестивале пухӑннисем. Мари Республикинчен килнӗ Андрей Куклин, сӑмахран, сайра тӗл пулакан автомобильсене сакӑр ҫул каялла пухма тытӑннӑ. Пӗтӗмпех кивӗ «Волгӑран» пуҫланнӑ. Халӗ унӑн коллекцийӗнче 130 ретро-техника. Вӑл шутра иккӗмӗш Николай патша ҫӳренӗ «Форд» та пур. Хальхинче вӑл кунта 41-мӗш ҫулта кӑларнӑ вермахт ҫарӗн мотоциклне илсе килнӗ. Ҫакӑн пек фестивальсенче авалхи техника управҫисем пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ. Черетлӗ тӗлпулӑва кӗтсе ӑмӑртса тенӗ пек ӗлӗкхи техника паркне пуянлатаҫҫӗ. Ретро-машинсене курма килекенсен йышӗ те ӳссе кӑна пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Наталия Егорова, Владимир Синдеев, Владимир Егоров.